O fe ddewr testyn y prynhawn yma o lyfr y proffwyd Eseia, penod 30 ac adnod 15. Eseia, ddegfed benod ar 20 a'r 15fed adnod. Canis fel hyn y dywed yr arglwydd ddiw, Sanct Israel, trwy Dychwelyd a Gorffwys y byddwch gadwedig. Nawr, y cwestiwn mawr neu'r thema sy'n rhedeg drwy y benod hon yw'r thema yma neu'r cwestiwn o ymhwy neu ar beth ydych chi'n ymddiried. Os wnewch chi ddarllen y benod gyfan, mae'n dod yn eitha amlwg mai dyna'r cwestiwn. Ym beth neu ar bwy roedd yr Israeliaid yn ymddiried ynddo? Chi'n gweld, yr hanes oedd mi roedd yr Israeliaid yn wynebu ar gyfwng. Roedden nhw mewn sefyllfa lle roedd angen achubiaeth arnyn nhw. Ac yn y bôn, dyma yw neges yr Efengyl. Mae'r enaid mewn ar gyfwng. Ac mae'r enaid angen achubiaeth. Ond y cwestiwn yw hyn, hwy ydych chi'n ymddiried? Achos mae'r ateb yn penderfynu y canlyniad. Mae pwy chi'n ymddiried ynddo yn arwain at hapusrwydd neu dristwch. Mae'n arwain at achubiaeth neu ddistryw. Mae'n arwain at iachawdwriaeth neu ddamnedigaeth. Mae'n arwain at y nefoedd neu uffer. Ac felly, mae'r cwestiwn yma'n holl bwysig i ni heddi, a'r bwriad sydd gen i yw i gymharu y hanes fan hyn am yr Israeliaid gyda chyflwr ysbrydol yr enaid. Dyna yw pwrpas y neges y prynhawn yma. A byddai'n edrych ar hyn mewn 3 pennawd gwahanol. Yn gyntaf, cyflwr argyfyngus. Yn ail, dychwelyd at ddiw, ac yn ola, gorffwys yng Nghrist. Felly yn gyntaf, byddai'n edrych ar y cyflwr, yn ail, y dychwelyd, ac yn olaf, y gorffwys. Yn gyntaf felly, y cyflwr argyfyngus. Nawr, y sefyllfa roedd yr Israeliaid yn ei wynebu oedd hyn. Mi roedden nhw yn byw yn Juda. Ac roedd y rhan o gleddol wedi cael ei ymosod arno gan yr Assyriaid. Roedd yr Assyriaid byddin mawr, teyrnas fawr, wedi ymosod ar y gogledd a wedi dinistrio'r gogledd yn llwyr. Ac roedd y bygythiad gan yr Assyriaid yn dod i lawr am Juda. Felly roedd yr Israeliaid yma yn Juda yn poeni. Achos mi roedden nhw'n gwybod doedd dim gobaith ganddyn nhw. Doedd ganddyn nhw ddim byddin digon cryf, doedd eu niferoedd nhw ddim yn ddigon cryf, doedd dim arfau ganddyn nhw, ac roedden nhw wedi gweld yr hyn oedd wedi digwydd i'r Israeliaid yn y gogledd. Yn ogystal â hyn, y wlad gyfagos oedd yr Aifft. A does dim rhaid i fi ymelaethu fan hyn, ond yn amlwg, doedd yr Aifft ddim o reidrwydd yn ffrind, roedd yr Aifft yn draddodiadol yn elyn i'r Israeliaid. Ac felly roedden nhw'n gwybod bod dim gobaith ganddyn nhw o gwbl. Roedd e bron yn sicr eu bod nhw am farw. Dyna oedd y sefyllfa. Roedd angen achubiaeth ar yr Israeliaid. Dyna'r cefndir, a mae'n bwysig cofio hynny. Roedden nhw angen achubiaeth. Nawr, mae'n bwysig nodi hefyd fod yr Israeliaid, ni ddim yn cyfeirio at y wlad fan hyn nawr, mae'n bwysig nodi hynny, mae'r cyfeiriadaeth at y gair Israeliaid yn golygu mi roedden nhw fod yn blant i Dduw. Plant oedd Duw wedi ei dewis. Plant etholedig Duw. Ac mi roedd plant Duw, yr Israeliaid, drwy gydol hanes hyd at y pwynt yma, wedi bod mewn sefyllfa argyfyngus o'r blaen. Ac roedd Duw wedi helpu nhw ar sawl achlysur. Dwi'n mynd i enwi rhai ohonyn nhw fan hyn, ond mae yna llawer fwy na hyn. Duw oedd wedi gwaredu nhw o'r Aifft, wedi tynnu nhw allan o gaethiwed yn yr Aifft. Duw oedd wedi helpu nhw gyda rhannu'r môr coch. Duw oedd wedi eu harwain nhw drwy'r anialwch
gyda colofn o niwl a cholofn o dan. Dyw oedd wedi darparu y mana o'r nefoedd pan o'n nhw'n llwglyd. Dyw oedd wedi darparu dŵr o'r graig pan o'n nhw'n sychedig. Dyw oedd wedi rhoi'r fuddugoliaeth iddyn nhw yn erbyn Amalek. Dyw oedd wedi chwalu waliau Jericho. Ac felly i'r Israeliaid, doedd e ddim yn beth anghyffredin iddyn nhw fod mewn sefyllfa lle roedd e'n argyfwng. Ac roedd Dyw yn barod wedi, drwy gydol eu hanes nhw, eu hachub nhw, eu gwaredu nhw. Ond yn y testyn yma, doedden nhw ddim eisiau Dyw. Doedden nhw ddim eisiau i Dduw eu hachub nhw. A'r rheswm am hynny oedd hyn. Doedden nhw ddim yn sylweddoli difrifoldeb eu sefyllfa. Roedden nhw'n gweld fod yna fygythiad, ond nhw'n cyfadde, wel, mae'r Assyriaid maen nhw yn dod, mae rhaid i ni wneud rhywbeth, ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pa mor anobeithiol oedd y sefyllfa. Chi'n gweld, mi roedden nhw'n bobl styfnig, stwbwr. Mae'n dweud yn adnod 1, gwau y meibion cyndyn. Adnod 9, plant gwrthryfelgar, plant celwyddog. Roedd rhain fod yn blant i Dduw. Ac eto mae Dyw yn cyfeirio atyn nhw, neu mae Eseia yn cyfeirio atyn nhw, fel plant gwrthryfelgar. Plant sydd yn gelwyddog, yn styfnig, yn stwbwr. A'r rheswm roedden nhw'n stwbwr ac yn gyndyn oedd hyn. Dwchwch ar adnodau 9 i 11. Plant ni fynant wrando cyfraith yr arglwydd. Dyna pam oedden nhw'n stwbwr. Doedden nhw ddim yn fodlon gwrando ar yr arglwydd, ar beth oedd gan yr arglwydd i ddweud, ar gyfraith yr arglwydd. Plant y rhai a ddywedant wrth y gweledyddion, na welwch, ac wrth y proffwydi, na phroffwydwch, i ni bethau uniawn. Treiswch i ni weniaeth. Proffwydwch i ni siomedigaeth. Ciliwch o'r ffordd. Ciliwch o'r llwybr. Perwch i Sanct Israel beidio â ni. Allwch chi gredu bod rhain yn eiriau mae'r Israeliaid plant i Dduw yn dweud. Proffeswyr. Yn dweud wrth Eseia, cer i ffwrdd. Yn dweud wrth y proffwydi, na ni ddim eisiau chi. Peidwch proffwydo i ni, peidwch dweud wrthyn ni beth sydd angen i ni wneud. Chi'n gweld, doedd yr Israeliaid ddim eisiau clywed cyngor y proffwydi. Doedden nhw ddim eisiau clywed cyngor Eseia. Doedden nhw ddim eisiau arweiniad Dyw. Dyma be mae'n dweud yn adnod 10. Treiswch i ni weniaeth. Dwedwch bethau neis wrthyn ni. Mae'r cyfeithiad yn y Saesneg yn defnyddio'r gair smooth, esmwyth. Dwedwch pethau esmwyth i'r glist. Pethau ni moyn glywed, ni eisiau glywed. Paid o dweud wrthyn ni beth sy'n bod gyda ni a difrifoldeb y sefyllfa. Mae pethau'n iawn, Eseia. Ydym eisiau ti ddweud bod pethau mor wael â hynny? Pen yn y tywod. Plant i Dduw yn rhoi ei pen yn y tywod. Plant i fod yn blant i Dduw, mae'n bwysig dweud hynny. Doedden nhw ddim eisiau gwybod beth oedd gwir sefyllfa, hynny, gwir ddifrifoldeb y sefyllfa a'r broblem. Roedden nhw'n gweld bod yna fygythiad, ac am hynny, maen nhw yn ceisio cael datrysiad. So drwchwch chi ar adnod 2, maen nhw'n sylweddoli, mae'r Assyriaid yn broblem, angen bach o help arno ni. Dydyn ni ddim gyda digon o bwer, digon o nerth i wrth sefyll yr Assyriaid. Felly mae rhaid i ni wneud rhywbeth, ond ni ddim eisiau clywed dim byd ganddo ti, Eseia. Ni ddim eisiau clywed dim byd ganddo ti a dy Dduw, Eseia. Dyma be maen nhw'n wneud yn adnod 2. Ymnerthu yn nerth pharo ac ymddiried yng nghysgod yr aifft. Maen nhw'n mynd at yr aifft. Plant i Dduw, i fod yn blant i Dduw, yn mynd at y wlad oedd yn enwog am fod yn aniwiol, yn fydol, yn anfoesol, yn elyn traddodiadol. A'r rheswm maen nhw'n mynd at yr aifft yw achos roedd yr aifft yn edrych
yn niferus ac yn llwyddiannus. Roedd yr Israeliaid yn meddwl, wel, mae gan yr aifft fwy o fyddin na ni. Felly ewn ni atyn nhw. Mae ganddyn nhw fwy o bobl, mwy o arfau. Newn ni ofyn i'r aifft i'n helpu ni. Chi'n gwybod, mae Matthew Henry'n dweud, mae addewidion gwag oedd gan yr aifft. Roedd yr aifft yn dweud, iawn, falle newn ni'ch helpu chi, ond doedd dim bwriad gyda nhw i helpu. Achos yn y cyfnod yma yn hanes yr aifft, doedden nhw ddim yn gryf iawn. Doedden nhw ddim o'r gryf ac oedden nhw'n edrych. Doedden nhw ddim yn gallu curo'r Assyriaid. Ac felly doedden nhw ddim eisiau helpu'r Israeliaid, ond roedd ei addewidion nhw'n wag. Matthew Henry'n dweud hyn, yr eironi yw bod yr Israeliaid yn mynd at yr aifft yn golygu bod e'n debygol bod nhw'n mynd nôl i Gaethiwyd. Ac eto, dyma mae'r Israeliaid yn meddwl yw'r penderfyniad cywir. Maen nhw'n meddwl, wel, ni ddim eisiau gwrando ar Eseia ac beth sydd gan Eseia i ddweud am ei ddiw ni eisiau mynd ar be ni'n meddwl sy'n well, sef, mae lot o bobl draw fan hyn yn yr aifft. Ewn ni at yr aifft, newn nhw'n helpu ni. Falle newn nhw'n caethiwo ni, fel maen nhw wedi o'r blaen. Chi'n gwybod, y canlyniad yw hyn. A roi'r canlyniad i chi nawr. Ym mhenod 36 o Eseia, adnod 1. Daeth Sennacherib, brenin Assyria, i fyny yn erbyn holl geirog ddinasoedd Juda, a'i goresgynodd hwynt. Dyna naeth ddigwydd. Pan nath yr Israeliaid ymddiried yn yr aifft, y canlyniad oedd hyn, fe ddaeth y brenin Assyria gyda'i fyddin a chwalu Juda yn llwyr. A dyma sydd gan Eseia i ddweud, hyderais ar y ffon gorsen ddrylliedig honno ar yr aifft. Yr hon pwy bynnag a bwyso arni, hi a i gleder ei lawef ac a dylla trwyddi. Mae Eseia'n dweud hyn, fe nes ti fynd at yr aifft, a fe wnaethoch chi bwyso ar ffon yr aifft, ac edrychwch beth sydd wedi digwydd. Mae'r ffon yna wedi mynd trwy eich llaw chi a wedi rhoi mwy o niwed i chi nag o'r blaen. Dyna oedd y canlyniad o ymddiried yn yr aifft, yn hytrach na gwrando ar Eseia. Wel, sut mae hyn felly yn berthnasol i ni heddiw? Wel, yn gyntaf, bwysig nodi fod Eseia yn pregethu i'r Israeliaid, sef pobl dduw. Dwi'n aml yn meddwl yn bod ni'n anghofio hynny. Doedd Eseia fan hyn ddim yn pregethu at yr Eifftiaid, hynny yw y bobl digrefydd, doedd e ddim yn pregethu at yr Assyriaid, mi roedd e'n pregethu at bobl oedd i fod yn bobl i dduw. Hynny yw, y rhai yma sydd yma prynhawn yma. Nid y byd tu allan, y rhai sydd yn proffesu ei bod nhw'n blant i dduw. Dyna pwy oedd yr Israeliaid. Pobl sydd yn mynychu eglwys. Pobl sydd yn dod yma ar brynhawn dydd Sul. Ac yn y bore, ac yn yr hwyr, ac yn yr wythnos. Dyna pwy oedd Eseia yn pregethu at. Mae rhaid i chi gofio hynny. Roedd yn pregethu at y bobl oedd yn barod yn proffesu i fod yn bobl i dduw. Ac felly mae'n berthnasol i ni bore yma, mae'n berthnasol i chi, mae'n berthnasol i fi. Achos y cwestiwn yw hyn, hwy ydych chi'n ymddiried? Achos fel yr Israeliaid, mae cyflwr yr enaid, a mae gan bob un ohonom ni enaid, mae e'n argyfyngus. Does dim gobaith i'ch enaid chi y prynhawn yma. Does dim gobaith. Mae angen achubiaeth. Fel yr Israeliaid, mae angen achubiaeth. Rhufeiniaid 3:23. O blegyd, pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Pawb. Mae pawb wedi pechu. Chi'n gwybod, nid yn unig fod pawb wedi pechu, ond mae pawb wedi cael ei geni yn y cyflwr anobeithiol yma. Salm 51:5. Wele, mewn anwiredd, sef pechod ymlluniwyd, ac mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf. Felly mae bob yr un ohono ni sydd wedi cael ein geni ar y ddaear yma, wedi'n cael ein geni yn bechaduriaid. Mewn pechod. Mae'n mynd yn waith. Ni'n cael ein geni mewn pechod,
A ni'n parhau mewn pechod. Mae'ch calon chi mewn cyflwr o ddi-obaith, o anobaith, llwyr. Jeremia 17 adnod 9. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim, a drwg di-obaith ydyw. Does dim gobaith yn ôl Jeremia. Does dim gobaith i'ch calon chi, achos chi wedi cael eich geni mewn pechod. Mae'ch bywyd chi yn gyfan gwbl mewn pechod, ac yna'n olaf i orffen yn fan hyn, Rhufeiniaid 6:23, canis cyflog pechod yw marwolaeth. Swnio'n go negyddol, go ddi yn dweud. Cael eich geni mewn pechod, pawb yn bechaduriaid, calon diobaith, marw mewn pechod. Dyna yw sefyllfa pob un enaid. Nawr, os nad ydych chi'n meddwl bod hwnna'n argyfyngus, mae problem gyda ni. Ond chi'n gweld y broblem yw hyn, dwi'n credu petawn ni'n cael unrhyw un oddi ar y stryd nawr i fod yn onest, a petai chi'n onest gyda chi'n prynhawn yma, dwi'n credu mi fyddech chi'n cyfadde, mewn gwirionedd, dydyn ni ddim yn hapus nag un. Mi ydyn ni gyd yn anhapus. Fi'n credu bydden nhw'n mynd mor bell â hynny. Fydde hyd yn oed y pechadur sydd tu allan ddim eisiau dim byd i wneud gyda Duw yn dweud, wel, dwi'n chwilio am hapusrwydd. Maen nhw'n cyfadde bod yna broblem, fel yr Israeliaid, maen nhw'n cyfadde bod yna broblem. Y broblem yw hyn, dydyn nhw ddim yn sylweddoli difrifoldeb y broblem. Chwod, yn aml, dwi wedi dweud hwn am sawl pregethwr, ond yn y achos yma, Eseia. Petai Eseia'n fyw heddiw, a fydde fe'n cael gwrandawiad a derbyniad ganddo ni. Petawn ni'n cyhoeddi nawr, mae y sil nesa, y proffwyd Eseia fydd yn pregethu yma yng Nghapel y Rhath, sawl un o'r cwrdd bore fydde yma. Plant i Dduw, ac eto ddim yn dod i wrando ar y proffwyd Eseia. Petawn ni'n dweud bod Martin Lloyd-Jones, Spurgeon, William Williams Pantycelyn, Daniel Rowlands, Apostle Paul, unrhyw un o'r dynion yma sydd wedi pregethu ffyddlon dros y blynyddoedd, yn dod nôl yn fyw ac yn pregethu hen yma, a fyddech chi yma. Achos dyna'r pwynt yn fan hyn, allai ddweud yr ateb wrth chi, na. Na fydde'r ateb, achos rydyn ni yr un peth ar Israeliaid yma, sawl un ohono ni. Plant, ni fynant wrando cyfraith yr arglwydd. Yr rhai y ddywedant wrth y gweledyddion, na welwch, ac wrth y proffwydi, na phroffwydwch i ni bethau un iawn. Treithwch i ni weniaeth, proffwydwch i ni siomedigaeth, ciliwch o'r ffordd. Ond nid dyna be ni'n clywed. Ond nid dyna be mae'r Israeliaid heddiw, hynny yw y Cristnogion, y rai sy'n profesu i fod yn Cristnogion. Ond nid dyna be ni'n clywed dro ar ôl tro ar ôl tro. Please, peidiwch pregethu. Please, mae gormod o gyrddau. Please, peidiwch a bod yn negyddol yn eich pregethau. O, sicr, peidiwch codi eich llais. Ni'n clywed hynny bob di Sul, yn didi. Pobl yn dweud, dirda'r llais i lawr, paid pregethu. Chod, o'n i'n meddwl am y gair pregethu yma, ac o'n i'n meddwl erbyn hyn, mae'n air negyddol yn dweud. Hyd yn oed o fewn cylchoedd Cristnogol. Ond mae'n sicr yn air negyddol yn y byd. Maen nhw'n cysylltu'r gair pregethu gyda cael row. O, peidiwch pregethu arno ni. Peidiwch rhoi row i ni. Mae'n tabw. Dyn ni ddim eisiau pregethu. Eseia bydd dawel. Dyna mae pobl yn neud pan maen nhw'n gadael eglwysi. Eglwysi ffyddlon hynny yw. Maen nhw'n dweud, o, bydd dawel, dyn ni ddim eisiau clywed beth sy'n gen ti ddweud. Dyn ni ddim eisiau clywed am ein cyflwr ni, bod ni angen ychybiaeth. Ni eisiau rhoi pen yn y tywod, cario ymlaen. Mae yna bach o broblem gyda ni. Broblem bach. Ond, os ni di dreithi gweniaeth i ni, fydd popeth yn iawn. Geiriau esmwyth, dweud pethau neis i ni. Duw, caria Duw. Dyna'r un mawr, ynddo fe. Dim sôn am bechod, dim sôn am gyflwr ar gyfyngus yr enaid, ond just, popeth, pawb yn caru pawb. Matthew Henry yn dweud hyn. Mae'r rhai hynny sy'n tawelu pregethwyr ffyddlon yn llawn heiddi cael ei galw'n wrthryfelgar. Wel, nid fy ngeiriau yw hynny. Geiriau Matthew Henry. So, os oes problem gyda'r geiriau hynny, gewch chi ddadlau gyda Matthew Henry yn rhagwyddoldeb.
Achos os ydych chi'n eog o dawelu y pregethwyr ag Eseia sydd yn rhoi neges Duw yn glir i chi, neges yr Efengil, yna mi roeddech chi'n llwyr heddi cael eich galw yn wrthryfelgar bo' chi'n proffesu a'i beidio. Felly, cwestiwn eto i chi bore yma, ymhwy ydych chi'n ymddiried? Ydych chi'n rhedeg at yr aifft fel yr Israeliaid? Ie, mae yna broblem, chi'n gwybod bod yna rhyw fath o broblem, chi ddim yn hapus iawn, chi'n ffeindio chi'n yn ystod yr wythnos yn ddigalon, ac felly be chi'n neud? Chi'n rhedeg at y byd. Wneith y byd fe helpu, wneith yr aifft fe helpu. Fod y byd yn cyfadde, bod dim drotrysiad gyda nhw. Taw addewidion gwag sydd gyda nhw. Ar beth ydych chi'n pwyso? Ydych chi'n meddwl, dwi yn gweld, dwi ddim yn hapus a dwi'n gwybod bod yna rhyw broblem, ond wneith addysg fe helpu. Nes i fi orffen ysgol, mynd i'r brif ysgol. Wneith fy ngyrfa fe helpu. Os gai swydda, fydd popeth yn iawn. Neu, os na i deithio'r byd a cael amryw brofiadau, fydd hwnna yn fe helpu. Fydd hwnna'n neud fi'n hapus, profiadau. Neu falla'ch bod chi'n pwyso ar aelod o'r teulu. Mam, dad, gŵr, graig. Ffrindiau efallai. Meddwl, pan mae pethau mynd yn anodd, dwi'n gallu troi at fy nheulu. Na i fuddsoddi popeth yn fy nheulu. Beth am chwaraeon? Ni'n gwylio'r wythnos yma cwpan y byd. A mae yna sawl chwaraewr sydd yn 40 mlwydd oed. Wedi rhoi ei bywyd yn llwyr i chwaraeon. Ond beth sy'n digwydd pan maen nhw'n ymddeol? Ydyn nhw wedi ffeindio hapusrwydd? Achos os ydyn nhw wedi ffeindio hapusrwydd, wel mae angen i ni gyd hyfforddi yn does. Dod yn bêl-droedwyr, rhoi'n bywyd i chwaraeon. Partion, a dyna sy'n cadw chi fynd, poblogrwydd. Neu falle'n fwy perthnasol prynhawn yma, ydych chi'n pwyso ar y ffaith bod chi wedi gwneud proffes rhywbryd yn eich bywyd? Wel, nes i ddweud bod fi wedi dod yn Gristion chydig y flynyddoedd yn ôl, felly mae hynny, dwi'n pwyso ar hynny. Ges i fy medyddio pan o'n i'n 15, 19. So, ie, dwi'n Gristion, dwi'n iawn. Aelodaeth un arall. Chwbod, mae yna emyn yn ein llyfrau myna, o fy Iesu bendigedig, emyn 212, ond mae yna un pennill ar goll o'r emyn, y drydydd pennill. A mae'n mynd fel hyn. Dwi'n gwybod pam bod i ar goll y llyfr yma, ond na fe. Pwyso y bore ar fy nheulu, colli'r rheini yn y prynhawn. Pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwyso ar hawddfyd, a hwnnw'n siglo, profi'n fuan newid byd. Hynny yw, mae'r emynydd fan hyn yn dweud, wel, yn y bore fe nes i trio ffeindio cymorth a help yn fy nheulu, ond fe eithon nhw. Yn y prynhawn, fe nes i bwyso ar fy ffrindiau, ond do nhw ddim yn gallu fe helpu. O dwi'n gwybod na i bwyso, na i ymddiried ar cael bywyd hawdd, gwyliau neis, ymlacio. Ond mae hwnna'n sigledig. Ar beth neu ymhwy ydych chi'n pwyso? Wel, beth felly yw neges Eseia? Ni di edrych ar gyflwr yr Israeliaid a'n cyflwr ni, ond beth yw neges Eseia? So, yr ail bwynt felly yw dychwelyd. Trwy ddychwelyd a gorffwys y byddwch gadwedig. Adnod 15. Hynny yw, mewn geiriau eraill, edifarhewch a chredwch. Edifarhewch a chredwch. Dychwelyd a gorffwys a byddwch gadwedig. Chod mae Eseia fan hyn yn cynnig datrysiad. Mae'n cynnig achubiaeth. Mae'n cynnig datrysiad i broblem yr Israeliaid, sef roedd yr Israeliaid yn gwybod bod nhw angen help. A mae Eseia yn rhoi iddyn nhw ar blat. Mae'n dweud, wel dyma chi, dyma'r datrysiad. Dychwelyd a gorffwys. Mae'r Israeliaid yn dweud, na, dyn ni ddim eisiau clywed hynny. Ond nid yw e'n anhygoel pa mor ddall ydyn ni. Yn ein pechoed,
Be mae pechod yn gallu neud yw, mae e'n eich gwneud chi'n ddallu sylweddoli taw cynnig a chybiaeth ydyn ni. Dyna beth yw pregethu. Pregethu, yr efengil, yw rhoi'r achubiaeth yna i chi fyna. Dyma'r ffordd i gael eich achub. Beth bynnag yw eich problemau, eich cyflwr, dyma'r ffordd. Ac eto na oedd yr ateb. Mae Eseia yn pledio gyda nhw i ddychwelyd yn ôl at Dduw. A fe ganon ni cyn y bregeth fyna emyn rhif 303. Mae'n emyn anhygoel. A mae'n emyn gellir dadlau mae Eseia ysgrifennodd hi. Nid Eseia ysgrifennodd hi, Charles Wesley, a mae wedi cael ei chyfieithu i'r Gymraeg. Ond gwrandewch ar y geiriau yma o bersbectif Eseia. Dyma yw pregeth Eseia. Pam bechadur cyndyn. Pam Israeliaid cyndyn. Stwbwrn, styfnig. Pam ydych chi'n fodlon colli'ch enaid drud, mae dy greuwr Duw heddiw yn gofyn pam yr ymgydynnu cyd. Pam yr ailgroes hoeli'r Iesu, pam na fyny droi a byw? Chi'n gallu clywed yn dweud fan hyn. Pam na gych chi'n troi a byw? Darfi iddot drosot wedi, dychwel at dy Dduw. Emyn Eseia, Charles Wesley, yn dweud wrth y bobl i ddychwel at ei Duw. Wel, beth sydd angen gwneud felly i ddychwelyd? Be mae hynny'n golygu? Wel, yn gyntaf, mae'n golygu bod rhaid i chi sylweddoli bod angen i chi ddychwelyd. Mae angen i chi sylweddoli eich cyflwr. Dwi wedi sôn yn barod, roedd yr Israeliaid yn wan, doedd dim gobaith ganddyn nhw, ond y broblem oedd doedd nhw'n sylweddoli pa mor wan oedden nhw. Doedd y Rhaeth ddim yn gallu helpu nhw ac roedden nhw yn mynd i golli yn erbyn yr Assyriaid. Roedd angen iddyn nhw sylweddoli doedd dim opsiwn arall. A mae angen i chi y prynhawn yma i sylweddoli does dim opsiwn arall. Mae angen i chi sylweddoli pa mor wael yw eich cyflwr chi. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim a drwg di-obaith ydyw. Mae rhaid sylweddoli pa mor wael yw cyflwr eich enaid. Chi'n gwybod, allai bregethu fan hyn nes bod fi'n biws. A dwi'n siŵr oedd Eseia yr un peth. Methodd Eseia ddangos hyn i'r Israeliaid. A gallai i na dim un pregethwr arall ddangos i chi pa mor argyfyngus yw cyflwr eich enaid. Allai fynd ymlaen amdano fe, sil ar ôl sil, ond allai ddim dangos i chi cyflwr eich enaid chi. Mae'n ddyletswydd arno ni i bregethu, a fe wnaeth Eseia hynny'n ffyddlon. Ond mae angen i'r ysbryd glân agor llygaid eich calonnau i chi weld eich cyflwr. Mae rhaid i'r ysbryd glân agor llygaid eich eneidiau i chi weld pa mor bechadurus i chi. A phan mae hyn yn digwydd, mae yna ail beth sydd angen i chi wneud yn y dychwelyd. Mae angen sylweddoli'ch cyflwr, ond wedyn mae angen troi cefn. Mae angen troi o gwmpas. Chi'n gweld, doedd yr Israeliaid methu cael y ddau beth. Doedden nhw methu cael Duw a'r Aeth. Dim neges Eseia oedd, trwy ddychwelyd at Dduw a'r Aeth, byddwch gadwedig. Neges Eseia yn glir oedd trwy ddychwelyd at Dduw. Ond dyma yw'r broblem sydd gan nifer fawr ohono ni. Un troed yn y byd, un droed yn yr eglwys. Ar ddydd Sul, ni'n troi lan, dod i'r capel efallai, profesi fod yn bobl i Dduw, ond ar ddydd Llun, o na, ni wedi troi rownd. Tan dydd Mercher efallai, wedyn dod nôl, nos Fercher o bosib. Troi nôl wedyn at y byd. Dydy hynny ddim yn bosib. Dydy ddim yn bosib i gael un troed mewn un carfan a'r droed arall yn rhywle arall. Mae rhaid troi cefn yn llwyr. Eseia 44, adnod 22. Trowch eich wynebau at y fi, holl gyrau y ddear, fel ych achuber.
Mae e fyna eto, os chi'n troi fe gewch chi'ch achub. Mae mor syml hynny. Mae rhaid troi cefn yn llwyr. Mae yna drydydd peth. Yn gyntaf, mae rhaid chi sylweddoli eich cyflwr. Yn ail, mae rhaid troi cefn. Ond y trydydd cam yn y dychwelyd yma yw hyn. Mae angen mynd yn ôl. Mae rhaid mynd yn ôl at Dduw. Spurgeon ddwedodd hyn, fe nath o ddweud, does dim llonyddwch yma. Chi methu just dweud, o ie, dwi'n gweld fy nghyflwr, a na i droi fy nghefn, ond dwi'n mynd i aros fan hyn. Mae rhaid mynd yn ôl at eich Dduw. Rhaid dychwelyd at dy Dduw. Fe glywon ni bore yma am hanes y mab a fradlon. Roedd y mab a fradlon gyda'r moch yn bwyta. Ar y dechrau, doedd e ddim wedi sylweddoli gyflwr, nag oedd. Dyna ble oedd e gyda'r moch, ddim wedi sylweddoli cweit pa mor wael oedd ei gyflwr e. Ond, yna, fe welodd e pa mor argyfyngus oedd ei gyflwr e. Cam un. Sylweddoli, be dwi'n ei fan hyn? Gyda'r moch, yn bwyta gyda'r moch. Yr ail beth nath y mab a fradlon oedd troi ei gefn. Nath e sylweddoli bod ei ffrindiau yn y byd nawr wedi adael e, fel yr aifft. A fe nath e droi ei gefn arnyn nhw. Ond nath e ddim stopio fyna. Nath e ddim just dweud, o, dwi'n gallu gweld hwnna i gyd nawr, ond dwi'n mynd i aros fan hyn gyda'r moch. Be nath e? Wel, fe ath e nôl. Nath e ddychwelyd at ei dad. Fe ath e nôl at di ei dad. A dyma sydd angen i chi wneud. Mae angen i chi fynd yn ôl at eich creawdwr, at eich Duw. Chwad, emyn arall sydd, os oedd yr un flaenorol yn emyn Eseia, yna emyn 209 yw emyn y mab a fradlon. Chos gwrandewch ar y geiriau yma. Pechadur aflan yw fy enw o barau y penan fyw. Dyna fe. Dyna'r mab a fradlon yn sylweddoli ei gyflwr. A mae e'n dweud hyn, fi yw'r pechadur aflan, y pechadur mwyaf sydd wedi byw. Mae e wedi sylweddoli ei gyflwr. Ond dwi'n stopio fyna, achos yn yr ail bennill mae'n mynd mlaen i ddweud hyn. Af ymlaen, dan weiddi pechais, af a chwympaf wrth ei draed. Am fa ddeiant, am fy ngolchi, am fy nghanu yn y gwaed. Chi'n gweld, be naeth y mab a fradlon yn fan hyn, oedd fe nath e weld ei gyflwr. Fe nath e droi gefn ar y byd. Ac fe aeth yn ôl, a fy mlaen. Ddim yn hyderus, ac yn llawn balchder, ond yn gweiddi pechais. Yn cydnabod, yn edifarhau, yn dweud do fe nes i bechu. A mae e'n mynd yn ôl at ei dad, a mae dad e yn ansefyll, yn disgwyl e, gyda'i freichiau led ar agor. Os newch chi ddychwelyd y prynhawn yma at eich creawdwr, dyna lle fydd e yn sefyll gyda'i ddwylo led y pen ar agor, yn barod i'ch cyfleidio. Wel, dyna'r dychwelyd. Ond yn ola felly, beth am yr ail ran? Mae Eseia'n dweud hyn, nid just dychwelyd mae'n dweud trwy ddychwelyd a gorffwys y byddwch gadwedig. Hynny yw credu. Allwch chi ddychmygu yn gallwch chi yr Israeliaid yn gwrando ar Eseia yn dweud hyn, yn gwybod, eich atgoffa chi, bod nhw'n wynebu rhyfel, a mae Eseia yn dweud wrthyn nhw i orffwys, i wneud dim byd. Allwch chi ddychmygu'r Israeliaid yn chwerthin yn gallwch chi, yn ymgasglu mewn grwpiau bach ar ddiwedd y bregeth, ar ddiwedd clywed Eseia yn pregethu, ac yn dweud, chi'n clywed Eseia? Chi'n clywed beth oedd Eseia? Nath o ddweud wrthyn ni i orffwys. Ydy'r boen gall? Ydy'n sylweddoli bod yr Assyriaid yn dod a mae rhaid i ni baratoi arfau? Mae rhaid i ni wneud rhywbeth? Mae rhaid i ni gysylltu gyda'r aifft? Mae rhaid i ni gael ffrindiau, mae rhaid i ni gael byddin. Lle ni ddim gorffwys. Ond dyma sut i ni'n ymateb. Mor aml. Yn meddwl ein bod ni angen gwneud rhywbeth. Yn meddwl ein bod ni yn gallu gwneud rhywbeth i gael mynediad i'r nefoedd. I gael mynediad i'r nefoedd, mae rhaid chi fod yn berffaith.
Felly, falle bod rhaid nhw chi meddwl, wel, dwi'n gwybod, fe nai roi aren i elusen. Fe nai helpu'r tlawd. Fe nai gynnig llety a bwyd i'r digartref. A wneud y well fyth, nai ddod i'r capel yn rheolaeth. Nai ddarllen fy Meibl, nai weddio, nai wneud hyn a'r llall, gael fy mynedyddio, aelodaeth, beth bynnag. Ond mae'r efengyl a mae'r ysgrythyr yn glir fod y cyfan yn fratiau bydron. Mae'r cyfan oll yn fratiau bydron. A be mae Eseia yn dweud yw hyn, mae'n dweud wrth yr Israeliaid, gorffwyswch, gadewch i ddiw wneud y cyfan. Dwi ddim yn amau o gwbl y bydde Eseia di atgoffa nhw, Israeliaid, gwrandewch. Mae Duw wedi gwneud e o'r blaen, mae di agor y môr coch, mae di gwaredu chi o gaethiwed yn yr aifft. Gadewch i ddiw wneud y cyfan. Yr un yw'r neges heddi. Gadewch i Grist wneud y cyfan. Mae angen i chi bwyso ar Grist. Dyna be mae'r gorffwyso yma'n golygu. Gorffwyso yw pwyso ar rhywbeth, rhoi'r eich pwyso ar y peth yna, gorffwyso arnyn nhw. Chi'n gweld, dydy ddim yn bosib i chi fyw bywyd perffaith. Amhosib. Ond mae Crist wedi. Dydy ddim yn bosib i chi goncro pechod. Ond mae Crist wedi. Dydy ddim yn bosib i chi goncro'r peth. Ond mae Crist wedi. Dydy ddim yn bosib i chi goncro Satan ac Uffern, ond mae Crist wedi. Dydy ddim yn bosib i chi atgyfodi. Mae'n amhosib. Ond mae Crist wedi. Chi'n gweld mae'r Crist wedi gwneud y cyfan drostoch chi. Fel Duw gyda'r Israeliaid. Fe wnaeth yr cyfan iddyn nhw. Nid nhw agorodd y môr coch. Nid nhw ddath ar mana lawr o'r nefoedd. Duw wnaeth y cyfan. Mae Crist wedi gwneud y cyfan drosoch chi ar y groes. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd e'r goron ddraen. Pam? Dim achos bod e jyst moyn gwneud hynny a dyna ni, hanes a dyna'r cyfan. Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn. Geiriau symlach. Mwyn i'r sawl sydd angen cael ei achub i gael achubiaeth. Dyna pam mae Crist wedi gwneud y cyfan. Wyna emyn arall fan hyn, emyn 563. Dyma sydd rhaid i chi wneud. Ymddiriedaf yn dy allu. Felly ni newid y gair ymddiriedaf yna, mae'n golygu'r un peth i gorffwysaf. Gorffwysaf ar dy allu, Iesu Grist. Mawr yw'r gwaith a wnes erioed. Ti gest angau, ti gest uffern, ti gest Satan, dan dy droed. Rhufeiniaid 10 adnod 9. Os cyffesu a thenau yr arglwydd Iesu Grist, a chredu yn dy galon i ddiw ei gyfodi ef o feirw, cadwedig fyddi. Dyna fe. Does dim angen i chi wneud dim byd arall. Does dim angen i chi wneud dim byd, ond cyffesu yr arglwydd Iesu Grist a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Spurgeon yn dweud am y testyn yma, oedd yn dweud hyn. Y broblem oedd, neu'r broblem yw yn parhau fod, mae e'n rhy hawdd. Mae e'n rhy hawdd. Petai yn anoddach, bydde mwy yn ymateb ac yn gwrando. Petawn ni'n dweud wrthych chi y prynhawn yma, mae angen i chi gerdded yr holl ffordd i Ynys Môn a nôl 1000 o weithiau. A fyddwch chi'n gadwedig, mi fyddwch chi'n neud e. Petawn ni'n dweud mae angen i chi ddarllen y gwyddio bob un dydd. Byth yn mesu diwrnod, byth yn mesu unrhyw beth. Mi fyddwch chi'n neud e. Ond mae hwn rhy hawdd. A dyw pobl ddim yn hoffi pethau sydd mor hawdd. Doedd yr Israelid ddim. Doedden nhw ddim eisiau gorffwys yng ngallu Duw. Spurgeon yn mynd ymlaen i ddweud hyn. Os nad ydych chi'n gallu gorffwys, mae achos eich bod chi'n rhy gryf. Efallai eich bod chi wedi dod i'r pwynt, prynhawn yma neu, falle o'r blaen ble chi wedi teimlo eich bod chi yn gweld bod na argyfwng. Mae eisiau fi gael fy achub. Dwi'n gweld bod fy nghyflwr i yn driennus.
Dwi wedi troi cefn ar y byd, ond dwi'n methu gorffwys. Dwi'n methu ag ymddiried yn Iesu Grist. Wel, mae'r ateb yn syml. Chi'n rhy gryf. Chi fel yr Israeliaid, dydych chi ddim wedi sylweddoli pa mor wan ydych chi. Dyna oedd problem yr Israeliaid. Roedden nhw'n meddwl bod nhw'n gallu gwrthsefyll yr Assyriaid. Ond doedden nhw ddim yn gallu. Cryfder yn ôl Spurgeon sy'n eich cadw chi rhag gorffwys. Felly i gloi. Hwy rydych chi'n ymddiried? Ar beth ydych chi'n pwyso? Fe nes I ddyfynnu yn gynharach Emyn 212 ar trydydd pennill yna. A'r ffaith bod chi'n pwyso ar eich teulu, a dyn nhw ddim help. Pwyso ar eich ffrindiau, dyn nhw ddim help. Pwyso ar steil o fywyd, a dyn nhw ddim help. Ond nes I ddim dyfynnu y ddwy linell ola. A'r ddwy linell ola fyw hyn. Pwyso ar Iesu, dyna gryfder, sydd yn dal y pwysau I gyd. Chi'n gweld? Mae'r emynydd wedi deallu. Allwch chi drio pwyso, allwch chi drio ymddiried ar 100,000 o bethau. Ond dydyn nhw ddim yn ddibynadwy. Fel ffon yr aifft, os chi'n pwyso ar ffon yr aifft, mae'n mynd I greu twll yn eich llaw chi. Am ffon diwerth. Pwrpas ffon yw I bwyso arno fe a gallu cario ymlaen. Ond doedd ffon yr aifft ddim yn gallu gwneud hynny. Ond mae'r emynydd yn dweud fan hyn, mae Eseia yn dweud yn y testun, a dwi'n dweud prynhawn yma, pwyswch ar Iesu, pam dyma gryfder sydd yn dal y pwysau I gyd. Mae'n dal yr holl bwysau. Chi'n gweld, oedd yr Israeliaid mor ffôl. Roedd neges Eseia yn syml. Roedd e'n dweud wrthyn nhw, mae y sefyllfa yn argyfyngus, dyma'r datrysiad. Ond sylwch ar ddiwedd adnod 15. Ond ni fynech. Doedden nhw ddim eisiau gwybod. Doedden nhw ddim eisiau clywed am y peth. Chod ein gweddi ni y prynhawn yma yw hyn. Mae nid dyna fydd eich ymateb chi. Ond yn hytrach, taw eich ymateb chi fydd hyn. Trwy ddychwelyd a gorffwys y byddwch gadwedig. Gadewch I ni weddio. O Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, I ni'n diolch I ti am ffordd o iachawdwriaeth dy fod ti wedi rhoi llwybr o achubiaeth I ni trwy dy fab Iesu Grist. I ni'n gweddio Dduw y bydde di yn ein helpu ni I sylweddoli ein cyflwr. O Dduw, danfona'r ysbryd glân I lawr, I weithio yn ein calonau, I agor ein heneidiau, I agor llygaid ein calon, I weld ein cyflwr. Ac y byddwn ni wedyn yn dychwelyd at ein creawdwr, at ti. Ac yn olaf, y byddwn ni'n gorffwys yng ngwaith Iesu Grist. O Dduw, boed i'r pethau hyn fod yn fendith i'n calonau ni. Y byddwn ni yn dod y prynhawn yma, os nad wedi yn barod, I llwy'r ymddiried yn dy allu di, I orffwys yng ngwaith ar ein harglwydd Iesu Grist. O Dduw, bendithio ni, diogela, gweddill ein hamser gyda'n gilydd. Ni'n gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu Grist. Amen.